كانت هذه صورا رائعة للغرفة قبل وبعد التجديد أم ماذا؟ إنها مدهشة. أهلا، من هذا؟ مرحبا يا رفيقات، هل تبحثن عن شريكة في السكن؟ لأنني أبحث بالتأكيد. أعتقد أن بإمكاننا إفساح مجال لك. لابد أن نتخلص من هذا. كلا، هذا ليس قابلا للإنقاذ بالتأكيد. فلنتحرك. من المذهل ما يمكن تحقيقه بقليل من العمل اليدوي المجهد. انتهينا تماما. أين الشارل؟ هل تبحثان عني؟ لما كل هذا؟ بالطبع. كل شقة بحاجة إلى شيء واحد. حسناً، بخلاف الحمام بالتأكيد. أجل، تخمينكم صحيح. صنعنا سريرنا الخاص بأنفسنا. تصحيح، سرير ذو 3 أدوار. هل كنتما تعرفان أن النباتات تنقي الهواء؟ فهي تبدو رائعة أيضاً. معذرة. أوبس، آسفة بشأن ذلك. مهلاً، هل تودان رؤية حيلة أنيقة؟ استخدموا حلقة مثل هذا واربطوا قماش التول بلونكم المفضل حولها. ها هي ذا، والآن أشعر بأنني أميرة. أيتها الرفيقتان، انظرا. أتمنى لو كان لدي شيء كهذا. لدي فكرة مدهشة. والآن اضبطي مكانك. اتفقنا؟ ويمكنني تمرير هذا خلال الفتحات. احرصوا فحسب على ألا تجعلوه مشدودا جدا. هل تعلمون ما هذا؟ إنه شريط صغير من الضوء الدافئ فحسب. هل ترون؟ تشيز! انتقلت الملكة إلى مسكن جديد. أريد خلفية جميلة كهذا. إنها معبرة عن أسلوبي كثيراً، صحيح؟ حتى الصوفية لديها شيء مميز لها. أشعر بأني مهملة. مهلاً؟ كم هو جميل لوح رأس السرير هذا. دعونا نجرب هذا مجدداً. هل فعلنا ذلك؟ هذا مناسب للملكة على ما أعتقد. أجل. صوفيا، لقد جنت آسي رسمياً. الناس سخيفة جداً. كل شخص لديه ما يفضله، صحيح؟ هل هناك صوت أفضل من هذا في العالم؟ هذا ما كنت أشتهيه تماماً. يا للهول، يمكنني تناول 1,000,000 قطعة من هذا. أجل؟ هل تريدين مشاركتي؟ كلا. مهلاً، لا يمكنك تناول كل ذلك. شاهديني ينفذ ذلك. أنت فتاة اللون الأخضر مقابل فتاة اللون الوردي يا عزيزتي. أنت لا تضربي بهذه القوة. لقد طفح الكيل. مهلاً، كانت تلك ضربة رائعة. هذا رأيي أيضاً. أنتما لقد أفسدتما وسادتي. لم أكن مشتركة في الشجار حتى. لكن عدة بقع لا تعني أن ألقي بها في القمامة. ضعوا دليل الرسم على القماش واستخدموا فرشاة ختم مثل هذا. في النهاية ستبدو رائعة كهذا. انتهيت. أليست جميلة؟ من أين أحضرت هذا؟ إنني أستخدم الوسائد الجميلة فحسب. أرأيتِ؟ لقد أحدثنا فوضى. حان الوقت لأصنع لي واحدة جديدة إذن. افردوا بطانية وألصقوا شريطاً لاصقاً مؤقتاً. والآن يحين دور الطلاء. سأختار اللون الأخضر بالتأكيد. سألون عند هذا الشريط أولاً. ثم سأصنع تصميماً بألوان متدرجة. سأضيف اللون الأبيض في النهاية. والآن يحين دور أكثر الأجزاء المرضية. الآن حصلنا على خطوط مثالية. انظرا إلى كيس وسادة الجديد. أراهن أن بإمكاني صنع أفضل منه. أولاً دعونا نغير الشكل. هاتان أشبه كثيراً بعينين، وهذان خدان. كم هو لطيف هذا الكيس. هل نعقد هدنة؟ يبدو ذلك جيداً بالنسبة لي. من تريد الشجرة اليان؟ هل هناك شيء أفضل من رقائق البطاطس المقرمشة؟ ماذا؟ لقد حدث ذلك سريعاً جداً. ما هذا؟ ماذا تفعل شيرل هناك؟ حسناً، ماذا في هذا الصندوق على كل حال؟ علاقات.
ما هذا؟ ربما يمكننا صنع شيء ما هنا. إنني أطمع في ذلك الشيء. صوفيا، كيف تمكنت من الوصول إلى هذا البعد؟ أمسكت به. هذا كل ما أحتاج إليه. أنا سعيدة بحصولي على هذا، لكن أولاً علي صنع شكل جميل. بعض اللون الأخضر سيجعله أكثر إثارة للاهتمام. إنه لوني المفضل في نهاية الأمر. عليكم أن تنتبهوا عند تلوين الحواف. والآن اقلبوهما واضغطوا عليها. ينبغي أن يكون ذلك جيداً. والآن ارفعوها بحذر. تدا! أليست لوحة مذهلة؟ ها هي ذا. أريد شيئاً رائعاً كهذا. سأصنعه بنفسي فحسب. وهل من درجة لون أفضل من اللون الذهبي؟ حين يجف ضعوا الصمغ الساخن على هذا الطرف. توقفوا في منتصف الطريق وضعوا علاقة أخرى فوقها. وحين تجف ثبتوها على جانبي صينية خشبية. صنعت طاولة صغيرة، والآن يمكنني استخدام حاسوبي وأنا على السرير. هل هذا عبقري أم ماذا؟ لدي فكرة. أنا أحب الفراشات كثيراً. إذن لم لا أستخدم بعضاً منها في البرطمان؟ حين تنتهون من وضع الصمغ ضعوها بالأسفل داخل البرطمان وأضيفوا أي أشكال تريدونها. والآن حان الوقت لأضيف لمسة لونية، وللمفاجأة سأستخدم اللون الوردي. أستمر حتى أملأ الفراغات كلها. كدت أنتهي. ها هو ذا. والآن سأضيف بعض الأضواء المتلألئة. أليس هذا سحرياً؟ سأستخدم هذا كمصباح ليلي رائع. هذه القصة تزداد روعة. صوفيا؟ سأحتضنها فحسب. الحرف مرهقة بالتأكيد. لا يمكن أن ينتهي هذا على خير. جيد، إنهما نائمتان لا تستيقظا. لم يمنحني ذلك شعوراً جيداً. قدمي، لا يمكنني تحمل ذلك أكثر. ماذا؟ ألعاب غبية متناثرة في كل مكان. ما الخطب؟ إنه منتصف الليل. ما خطبك؟ حسناً، أنا أحضرت لك هذا. رائع. إنها أشبه بأرفف صغيرة. إنها مثالية للسرير العلوي ولونها وردي. لست مجبرة على مواصلة الإمساك بالهاتف باستمرار يا آسي. أبقي هاتفك هنا. يبدو أن علي أن أصلح بعض الأشياء. أعتقد أنني أعرف ما علي فعله. ضعوا الإطار على جانبه. أضيف 2 آخرين. استخدموا الصمغ الساخن على حوافهم جميعاً. ثم ثبتوا عصا خشبية طويلة. وحين تجف ستصبح لديكم أرفف، لكن لنجعلها أجمل. وآسي تحب درجات اللون الذهبي. إنها تبدو أجمل بكثير بالفعل. ألا تعتقدون ذلك؟ لقد انتهيت. يا للهول، هذه مدهشة يا شارل. أتساءل عما يمكنني فعله بهذا الشيء. أولاً دعونا نطليه بلون مختلف. يعمل اللون الأبيض كأساس رائع. استمروا بالطلاء حتى تغطوا اللوحة بأكمله. هل تذكرون هذا الصغير؟ ذلك أفضل. الآن ضعوا كل نصف هنا وأضيفوا المزيد. تدا! الآن يمكننا الانتفاع بهذه الأشياء، وهي ليست مبعثرة على الأرض. مدهش. شكراً على حملكم لأغراضي يا رفاق. رائع. شكراً لك. شكراً لك. هذا مدهش. بالتأكيد. يا لها من سيطرة على الفوضى. Thing like glue here. Oh yeah, Hubba Bubba will work. Yummy. Glue is ready. Let's put it here and set the wall. You sure about that? Yep. Same thing on the other side and one more floor up. Nice. Now add a window here and done. Whoa! Time to get serious. Watch how to attach the walls properly. Careful. Told ya.
Ouch, that hurt. Gotta try another way. That's it. Whoa! Tape goes here, and we start building. Secure it here, and here too. Now flip it over. Hey, I don't want to live upside down. Relax. Just add more tape here to keep it safe. Done. Hey, how did that happen? Can you help? Sure, no problem. Whew, nice. Thanks. Looks like it's move-in time. I'm inside, but I don't like it. Huh? I hate white walls. I know. I'll paint everything. Let's start on this side. Ugh, this is harder than it looks. Come on, paint already. Whew, finally. What? That's it? Looks like it'll only take a couple years. No way! It's so hot. Time for a drink. My favorite soda. Oh yeah. Wait a sec. This always turns my tongue blue. I've got an idea. First, pour the soda in here. Like this. Nice. What are you doing? You'll see. Don't move. Don't shoot! Relax, you're not my target. Oh, now I get it. Whoa, cool blaster! Freeze! Yes! Painting done. Awesome. What about you? Let's go. I'll start with the roof. This is taking forever. Come on! Oh no! Ugh. Hey, Cody. Give her this. Okay, here. This is for you. Oh, thanks. Now I get it. This wrapper is perfect for my roof. Oh yeah, nice. Let's keep going. Add this inside and stick on the wallpaper. Yay! Do you like it? Wow, you nailed it. So, do the Labubus like their houses? I like it. Yeah, not bad. Phew. Then snack time. Right, I'm hungry too. Come here, yummy snack. Sorry, but I don't have a bed. Alright, alright. Oh, I know. Let's take 2 sticks and glue a couple more on top. Connect everything with popsicle sticks, like this. Add a few more sticks here. Achoo! Oh, this'll help. Thread the string through the fabric like this, and hang it as a hammock. Done! Your bed is ready. Let's decorate the bedroom and add some details. Put a coffee table here, and a rug right here. Nice! Oh yeah, that's what I'm talking about. I'm full. Since you're free, I need a bed too. Easy peasy. First, let's lay these sticks like this and glue them together. Add sticks in the corners and some clay balls. Flip it over and add lace curtains like this. This'll hold it all together. And the bed is done. So cute! Put it here. Nice. Add a pillow, a dresser, and a rug. And a nightstand with a few decorations. Done! Try it! Alright, bedtime! So comfy! Meanwhile, I'll watch my show. 1, 2, 3. Ugh. What's that? A dumbbell. I want one too. Okay, let's do this. Let's take 2 popsicle sticks and cut the third into pieces. Glue the pieces like this. Nice. Ooh, that's heavy. Put the bench here and add the bar holder like this. There's still lots of space. Oh, this is it. Just the wrong color. Much better. Now add these sticks and wrap thread around them like this. Done. Whoa, cool ring. Put it here and add the punching bag. Looks like match time. You in? Okay. Let's start. First, we decide who goes first.
1, 2, 3. Ha! I won! Yay! Oh yeah? Take this! And this! Yes! You lost! Not fair. Hey girl, is that your sock? Let's use it. I need to set up the room. No problem. First, let's grab some sand. Build a sock like this. Tie it tight and cut off the extra. Take the top part and secure it with a hair tie like this. Nice! Let's put these seats right here. Now add the TV and a couple of coffee tables. Snacks go here. Let's finish decorating the rest of the room. That's it! Ready for a movie? Totally! Hey, wait for me! Whoa, what are we watching? Go away! Ouch. Fine then. I'm hungry too, actually. That's why I needed the popsicle sticks, see? Now we'll set up your kitchen. Add a mini fridge and everything else like this. Drinks go here, and food is served. Enjoy! Hey, wanna grab a snack? Gladly! Nice work, buddy! That's unhealthy! Go back to your house right now! Now we'll make your own kitchen. Add chairs, a cabinet, and the rest of the set like this. There you go! Dig in! Nice! Awesome! High five! Left to design the courtyard. Add this and this. Looks done. Let's see. Huh? This is trash! Maybe just use pencils? Oh, you might be right. Let's take 2 long pencils and glue lots of short ones across them like this. Add more. Perfect. Fence done. Oh yeah, time to place it. Let's add the same on the other side. And lay down this cool grass. Put a couple chairs. And what's a yard without a cool car? Vroom, vroom! Wow! This is so cool! Oh yeah! Whoa! Will you make one for me? Try using this. Okay. First, let's add a few more sticks and stack them like this. Now paint them the right color, and done! This'll be the prettiest fence! Add a bit of green grass, put a jacuzzi here, and all the coolest stuff. Just like that. I can't believe it's done! So, which house did you like the most? Write your opinion in the comments. Let's build the coolest Labubu houses together!